Jotono dipor kaham, haino hai lamsogo norokno ani tei kaisa kwtal vlog o. Hinkhe ang vlog ya tin char din thangkha. Actually, ri mankha mo ani vlog pura ready khaijak se, hinkhe amo se o swkango delete wngwi thangkha. Hinkhe vlog je ready khaijak omo simi ya ani gallery ni joto se photos rok, videos rok jotono delete wng paikha. Hinkhe aboni bagwi ang vlog rimaya wng thangkha, hinkhe aswk kosto khai edit rok khaima ba delete wng thangkha, kisa bwkha hamya wngkha bwla, hinkhe vlog khaijak tongkha, hinkhe tini se kisa khlai se mano hwnwi start khai phikha. Hinkhe thaiching no watwi wawi paidrop, hinkhe watwi phuru ang vlog khailiya, tamo kok sabo khorang rok khnaniya hinwi. Hinkhe watwi ni swkang no mami rok song paikha diporni, hinkhe abono hinkhe ani logi ni hinkhe go thangjak training o, hinkhe emne to bo dadi no sobai kamo, hinkhe phone khainamani lama o bini bike kisa nosto wng thangkha pho, hinkhe aboni bagwi bike thik khai tong pho dogano, hinkhe ma hinkhe 12ta rogo wngkha na, mani khe sarikni training, hinkhe ani logi hinkhe phungo. Phungo, hinkhe ma khe sari o sokpaina 5ta, 5:30 o sokpainai. Hinkhe mama hinkhe nokhla o se. Hinkhe ani mama thaisingo tamo wngkha saide mano norok. Watwi ho ho wai tongo do, hinkhe bo hinkhe room o thwngwi tongo ta. Hinkhe ang bo uansukha. Mane bo thwng tongo ba, kunu saliya ta, oro phaiya, hinkhe subo aswk tongphaikha ta. Hinkhe abo se bo khai ano kwmajakha ta, ma jari ma hinwi ganti nok rogo joto jaga naibikha. Hinkhe abo khlai tongphano aswk tongkha ta, tamole ang hinwi. Lokha je kapmani, phaide phaide, yango phai rikha ano nugwi. Kwbagwi kap tongkha ta, ani baba. Kirijak suka bo, ang bono khip kwlangkha hinwi uansuk tongpho. Hinkhe watwi bo ho ho wngkha ba. Kirijagwi bo nogo khip kwrwi kabwi tongkha twi. Kiri suka baba? Kiri suka baba? Dakha na hadi. Number sip sip aram. Hinkhe tabuk sarikni 5ta se lai tongkha, 6ta se bajina nai tongkha na, sanja wng tongkha, hinkhe ani mama khe beraina thangma se phaiya kho. Hinkhe abono bono kisa nai phaigana hinwi thang tongo toisong aro. Ka ani mama hinkhe kap tongo, nogo phaina selejagwi, hinkhe sanja wngkha ba, hinkhe ang twi phaikha kap tongphano. Ani mama to nogo phaikha do, hinkhe phaiphuru no phaina selejagwi kap tongkha, hinkhe tabuk hinkhe mai chana pho, abo actually bo twi borok dadi no mai chakha do bini bo phaiphuru 12ta rok na, aphuru chamani hinkhe cherai bwla hinkhe se ok khaijak tongkha. Hinkhe puila khe dudh nwngnai hinkhe, dudh de nwngnai na mai de chanai hinjak hinkhe mai chana hinwi tongkha, hinkhe kisa bono mai charwi rigna kha. Tak chakha de dohoro se chana se saimanya. Hinkhe mai chakha chao, abo dadi rok thui si kha hinkhe. Dudh simi nwngwi jodi thukha hinkhe to teisa ok khaijak tongnai bwla rogo hinkhe aboni bagwi mai no charwi rinai. Mai charwi rikhe no chao. Hinkhe mami je tongo, hinkhe tak mai kisa khuri. Hinkhe eko oro ani mama mai chai tongo. Bo lengjak kha beraimani ang sai mano. Bo phungdi borok bo cha phano kisa se chao hinkhe mai. Hinkhe bo berai mang tongkha. Tabuk khe mai khaijak lengjak kha ta. Nwng tini pori de mano? Pori maya. Mai chabai khe pori manai cha baba. Na de butuka mwkhang khai nuda nukha. Jolijak hinta bo. Tambai mai cha baba nwng chicken. Na? Tei ma hwnma jang kisa tongo, hwnkhe aro jingka bai alu songmani bo ang kisa tei rimani bo chaya bo ang kaham khe sai mano. Bo khali chicken jo chicken. Adi de baba? Aro muinyang tongkha bwla ni bukugo baba. Chari baba. Mai chabai di do? Nwng mai chakha de ang manwi rok kisa sui sigana do. Chari, ang nini gana tongo ni. Mama mai cha sani ang manwi rok kisa sugana tamni khe diboni. Chwng sarik wngkha mai chamani, mane ma phai Chama lekha hwnkhe ang ma bo beksa chakha, hwnkhe aphuru manwi rok sujak ya kho. Oro kisa bag rok suna tongo, hwnkhe aphuru sui paikha, hwnkhe tarpore mama porna hwnkhe kisa porinai. Hui paikha, hwnkhe hui pai ang horni bagwi mai bo boksa ri rikha. Hwnkhe mairok tabuk dud kisa muthung nainani cheraini. Miya hwnkhe dud muthung nai hinwi tongmani, hwnkhe cheraini miya hwnwi fridge o dai tongkha. Yang le ang current disturb wngwi fridge off khaimani salo horo bai rina pogwi se thangkha. Phungai nai bwle dud pura nosto wngwi thangkha. Tabuk kisa tum bo phaiya bwla, hwnkhe ba naisingni nosto wngla khamu. Hwnkhe tini hwnkhe tabuk muthung nai tongo, hwnkhe bono hwnkhe tini phano muthung, khwna phano muthung. Muthung kwlang thanai by chance horo current rok thangkhe teisa wngwi tong. Lengkha, lemon karon hwnkhe haching floor emon mushroom kha, pura ganti nok ma hubai kha ang, manwi rok hubai ganti nok hubai tei khe sino hwnkhe tei o dibor twi lukha, hwnkhe tei hului kwlang kha, hwnkhe tei khwna phungo aswk pailai khe hwnna nangya hwnwi. Hwnkhe ang filter twi bai manwi songba twi kwbang nango ta. Dud kisa muthung rwna kokrok sai tongo. Kho, oro dud boksa rikha. Ang dud rok muthungkha hwnkhe ta pok pogwi thango. Hwnkhe aboni bagwino mai songtwtwi muthung silai hwnkhe tei pok glak mai si si kheno dud bo muitung. Yang khe dud simi rok muthung kwlangkha hwnkhe yang cherai bai cheklang lai tongkha hwnkhe ba pogwi rok thango hwnkhe dud rok ran rok thango, khamwi rok thango aboni bagwi. Yang light rijakya, ma kwrwi, ma twi songwi khanjak hwnkhe. Yang ran rijak wngwi tongkha. Fan ni bagwi no ran khorang tongkha khwnaya na, thaichuk fan sa sa sajak, kolom fan ri tongmani. Khe mai to boksa kwlangkha, dud bo boksa kwlangkha. Dud tongkha khorok kom khe kwlangkha, ya kutuk sanai. Tabuk khe tangmala phaikha, nobraisa bangmani nogo nobraisa bikhi mano. Miya bo bisnao se nobraisa khiru. Horono bedsheet change ma khlaikha. Ani mama khe tam khai tong. O baba, tam khaisa bo? Nang thampui chuwari rikha nang tal ka o ma ko. Tam kha mama? Na de. Thwngna aram bongsogo bini. Tabuk bo ICU o thwngkai se, tarpore se kisa porna achuknani. Bo thwngbai aswk bono tei porna achugwi maya. Nwng buphuru thwngbaina baba? Buphuru thwngbaina? Hor kuthugo. Hor kuthugo thwngbaina khe buphuru porilaina sa? Khe nang phungo poriya do khna phungo. Chwng piya pha songoro pani puri chongna thangna phung mai chabai. Ma, pani puri hwnkhe mai chaya sani poriwi, tarpore mai chawi thani ta. Dadi chana phung phung kana mai chana cha system phung. Nini pinono hain sa ta. Oh my, oh my, danger simo, danger, danger. Tabuk hwnkhe mama kisa porna nai tongo. Hwnkhe bongni to result rikha. Ang nono sachi sajak ya khuna. Hwnkhe result pass wngkha, hwnkhe bo tabuk class 1 o kakha. Hwnkhe result to bini kaham no wngkha. Bo first position o tongo. Hwnkhe bono admission rok khaijak ya kho. Khwna soni rogo khai mano naigwna. Tabuk mamano kisa pori signa kho. Hwnkhe mane bono table rok kisa hwnkhe Bangla subject rok tongnai bwla ta, Bengali subject rok hwnkhe aboni kisa kisa pori tong ta, kok rok phwrwngwi tongo. Hwnkhe bono pori bai khe hwnkhe ang mai to song paikha, hwnkhe mui to songjak ya kho, tam chana mano tongo. Hwnkhe wak bahan bini baba tuma tongo diboro, hwnkhe diboro ordek hwnkhe mojang khai chakha bini baba chana muchungo hwnwi. Hwnkhe tei ordek no hwnkhe tabuk horo songwi si mano. Hwnkhe tei tam songjakno naigwna mojang rok khaino. Hwnkhe bo swrwngmani kwtal ba aswk lekha rok naithok khe simi kho. Chumdrop khe si mankha ta. Ma. Oh. Tabuk mamano dud kisa ririna kho, dud nangna kho. Bo hwnkhe sana chaya, hwnkhe sana kwrwi khe ma rwo. Sana kwlai khe bo kwlai se thangkha eko. Bisi kwbang rwliya, amswk rwsinai mo cup bo kotor thaising mai bo khe chajak hwnkhe ba. Ni mama ni dud. Biscuit kha. Biscuit chanai? Kolom jagani pen kanto. Bini nana ni phone naharwi phone nai tongsuka. Chai sini ma kisa si abo sana do patla si do. Aswk no. Tabuk hwnkhe ang oro mui song tongo, wak bahan, hwnkhe oro hwnkhe godok, wngkha tamswk pogwi tongkha, gonga bosok godok song tongo. Ani hwnkhe bokhorok sasuka manwi songtwtwi, bokhorok sima tongphaisu, bokhorok samani. Oro bwswk saka saimaliya. Mai chai paikha hwnkhe dati dati. Ekta baji tongo horni 9:30, hwnkhe mami rok tong baikha. Hwnkhe thuna muchung tongkha bokhorok samani bagwi hwnkhe mai chalainai, mai chai okhornai thunai. Hwnkhe ani logi ni se mai khuna nai tongo, tamo bokhorok samani bagwi bono khuna nai tongkha. Gonga bosok rok di banda ri ri ba. Ha? Sari, kok. Gonga bosok se banda ri. Sari sanji ma se. Mo hwnkhe ta mamani mairang, hwnkhe chwng dining o mai chaliya, room o se chalai sinai, bagwi room o twlang tongo. Phaidi papa. Room o chalai sinai. Ha? Dispan di. Sawani gonga bosok kodok. Hinkhe chwng horni mai chalai tongkha, hinkhe mai chabaikha hinkhe tini datino thusinai, tamni hinkhe bokhorok rogo sai tongo, aboni bagwi hinkhe horno aswk mai chalaikha, room o phai dining o chaliya, hinkhe tini bagwi video aswkno teisa malai phini haino hai next video o, jotono hor kaham.